¿Quieres que el motor de tu moto dure más? Entonces no esperes a que aparezca una falla para empezar a cuidarlo. El aceite es fundamental, lubrica las piezas y ayuda a reducir el desgaste. Antes de acelerar fuerte, deja que el motor tome temperatura. También revisa y limpia el filtro de aire cuando corresponda, porque un motor que respira bien puede funcionar de manera más eficiente. Y lo más importante, aprende a conocer tu propia moto. No todo tienes que dejarlo en manos del taller. Comenta yo quiero y entra al link de mi perfil si quieres aprender a cambiar el aceite y hacer mantenimiento de tu moto por tu cuenta.